Faatalofa atu la Samoa Entertainment TV mai Apia i le amataga o lenei foi vaiaso ae usi mai le faafofoga. O le vaiaso nei e iloa ai le talia e le Faamasinoga o le talosaga apili a le Fofoga Fetalai o le Palemene Lioopalii Teumasefau Faasaga i se vaega o le faaiuga a le Faamasinoga o le vaiaso talu ai. Ua poloaia ai le toe maua o totogi ma penefiti a faipule na faasala o le HRPP. Peitai o lena talosaga apili a le Fofoga Fetalai i le Faamasinoga e talosagaina ai le taofia o le faatinoga o le faaiuga e pei ona taua i luga seia uma ane se taunuuga a le Faamasinoga toe iloilo po o apili. Pe afai e talia e le Faamasinoga lena talosaga a Lio e toe iloilo lana faaiuga, e toe faatalitali ai foi ma le taimi e maua ai totogi o faipule ma ala penefiti lea na taofia uma. I le tali mai a le Fofoga Fetalai ina ua tatou fesiligia le mataupu lea, na ia saunoa ai ua taatia atu i ana loia le faatinoga o lena talosaga ona o lona manatu e ao i le Faamasinoga ona taga'i i le vaega o lo o faamaoni ai solitulafono a faipule. Ae mo le taimi nei e faamoemoe le toe fo'i i le Maota o le Taitai ma le Failautusi a le HRPP pe afai e teena e le Faamasinoga le talosaga a Lio. Ae a talia e le Faamasinoga le talosaga apili a le Fofoga Fetalai o lona uiga o le a faatali le faatinoga o le faaiuga seia uma ane le Faamasinoga o Apili. I nisi o tala o faaletonu o lo o i ai nei i le falemai tele i Motootua o faafitauli lava ua leva. E le o se faafitauli fou e pei ona saunoa lona Minisita, le Afioga ia Valasi Togamana Tafito i luga o Ofisa Faasalalau a le Malo. Tautino le Minisita, o faafitauli ua leva o le fausaga na fau e Saina. E faigata ona maintain e o tatou tagata aua latou te le i fausiaina le falemai. Molimau foi le Minisita i vaega o le falemai sa tafe ifo ai le vai mai le faalo. O le tele o mea e faapale ai le vai ona e mafua o le system o lo o alu i luga o le ea malulu ua amata ona liki ae o lo o taumafai ina ia aveese mai le ea mai le system lea na fai e Saina. Saunoa le Minisita i le faatalanoaga lava lea ma le Ofisa Faasalalau o le Malo, o lo o i ai le galuega faaleleia i le falemai i uta lea sa agai muamua i ai ma'i taunuu. Peitai e ese foi faaletonu o lo o aliae mai i falemai i tua. Na ia saunoa e oo foi i falemai i tua, o lo o i ai foi faafitauli e taofia ma i ai aiga ua omai ma aumai finauga i luga o fanua o tu ai falemai. Ma itiiti lava falemai o lo o manino lisi. O isi falemai o lo o i ai le naunauga, peitai, a omai e momoli mai ma taunuuga o latou faamasinoga. O le isi faafitauli o lo o i ai nei i falemai tele i Motootua o lifi e le o ola. O nā faaletonu e tele ina omai inisinia mai fafo. Peitai o saunoa Valasi e oo lava i fale o le Malo, e omai inisinia mai Saina ma Filipaina e faaleleia, ae ao foi ona mataitu e aufaigaluega i inei i taimi e faatino ai nā galuega. Ae o le mataupu i totogi o fomai, ua tuu atu e le Asosi le avanoa i le PSC e faapepa ane ai a latou folafolaga i le totogiina o ovataimi ma pasene mo fomai ma tausisoifua ua faatulaga. Ua maea galuega faalauaitele o le falemai faaitumalo i Satapuala fesagai ma le malae vaalele i Faleolo. Ma o le sui o le Malo o Amerika i Samoa ma Niu Sila Thomas Stewart Udall, na ia tauaao atu le ki o le vaega fou o le falemai i Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le faaiuga o le vaiaso talu ai. Ia faamanuia le Atua i lenei maota matagofie, fesoasoani a le Apasa ma Amerika, ia tausi e le Atua lenei fale. Faafetai. The people of the independent state of Samoa, from the people of the United States of America, Faleolo Hospital Extension. This project was provided by the United States of America Embassy in Samoa and the Ministry of Health of Samoa. Lenei la galuega tele pei ona tatou molimauina, tasi le vaega ua siitia ai auaunaga faasoifua maloloina i tatou atunuu aemaise o lenei tafa o Samoa. Mai le faanaunauga o le falemai lenei, e le gata ina tua i ai le itumalo latalata mai, amata mai Falelatai, Samatau, aemaise Aana atoa, ae peitai e tua i ai le uafu i Salelologa ma Mulifanua i le aumaiga o tatou mai mai Salafai, ia aemaise foi le faleolo, le malae vaalele tele faava o Malo. O le falemai tuai o le meaalofa foi lena a le Malo o Amerika i le atoaga o le 50 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, ma e sa tua i ai le Pulega o le Soifua Maloloina i taimi o ana polokalame faapitoa. Ae o le sosoo lea ua maea ai nei, e oo atu le tau i le $1.3 miliona tala e aofia ai potu e fa taitolu moega ma ona faatotoga atoatoa, o le potu faata, o le potu faapitoa, ma le potu e fai ai taotoga laiti, faatasi ai ma le potu e faatalitali ai le atunuu po o gasegase. Saunoa le sui o le Malo o Amerika i le saga faamausalīina ai o le mafutaga a lona atunuu ma Samoa. Faafetaia ai e le Minisita o le Matagaluega Valasi Togamaga Tafito le malosi o fitofito o le gataifale a Amerika i le faatupeina o le sooga fou o le falemai. O le a manuia ai tagata o le tatou atunuu e gasegase ma oo atu i ai. E ono maua mai le au taaalo sii mamafa a Samoa lea ua malaga atu i taaloga a Malo o le Taupulega i Initia i le vaiaso nei. Nisi o le tatou au i taaloga Olimipeka e faia i Paris i le 2024. O le vaiaso nei lea e amata ai taaloga a Malo o le Taupulega i Initia e maua mai ai faaiuga o nā taaloga nisi e agavaa i taaloga Olimipeka. Peitai e tolu le au sii mamafa a Samoa na agavaa mo taaloga Olimipeka i Tokyo, ae na misi ona o vavao o le Koviti e aofia ai Vaipapa Nevo Ioane lana 67 kg, Don Opeloge lana 96 kg, ma Iuniara Sipaia i lana 87 kg. Peitai, e toe maua foi le isi avanoa o Samoa e saili ai lana au agavaa mo taaloga Olimipeka mai taaloga a le IWF a le vaega matutua o le sailiga siamupini i le masina fou lea e faia i Saudi Arabia, ma isi foi taaloga faava o Malo mulimuli mai, e pei ona faailoa e le alii faiaoga Tuaopepe Asiata Jerry Wallwork. I le mataupu sa lagalaga ai finagalo o le atunuu i le vaiaso na tea nei i le toe fo'i ai lea o le Susuga a Tuilaepa ma Lealailepule i o la tiute i totonu o le Palemene. Ua le o taoto mai i se tulaga lelei, ona o lea o le a toe apili le faaiuga a le Faamasinoga. Peitai i se faatalanoaga a Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi sa faasalalau i luga o le itulau o le Vaega Faaupufai a le HRPP, na faaalia ai sona finagalo i le mua'i faalauiloa e Laauli o ia tulaga i le toe apiliina o lea mataupu, ae mulia'i faasalalau faalauaitele mai ai e le Fofoga Fetalai, ma ia fesiligia ai le tutoatasi o le galuega a le Fofoga Fetalai. Na matou muamua maua le faasilasilaga i faasalalauga a Laauli, o le a apili le upu a Laauli, ou te le talia ia ma ua agi ai le sausau a folau faasaga i faamasinoga. E tulaga matautia lea. Saunoaga a le Minisita, ou te le talia. Ona sau loa lea o le faasalalauga mulimuli a le Fofoga Fetalai. O le a le mea lea ua atagia i? Ua faamataga e Laauli ia le tutoatasi o le Fofoga Fetalai. Lea ua na faalauiloa mai ia te au ma le matou vaega. O la e fono le Fofoga Fetalai ma Laauli. Ona faatonu ai lea e Laauli mea lea e fai. Ua pei e foliga mai o le Minisita o Faatoaga, o ia o lo o i ai le pule o le Vaega Faaupufai. E le o Fiame. O le a la le aoga e toe faasalalau mai ai le Fofoga Fetalai? A lea ua uma ona faalauiloa mai e Laauli. Ua atagia ai foi le matautia o le mea lea, e le o tutoatasi le Fofoga Fetalai. E faalogo le Fofoga Fetalai ia Laauli. Aua o lea ua muamua faailoa mai e Laauli le mea a fai ma le upu, ou te le taliaina le mea lea. O lona uiga, e foliga mai o Laauli la e Palemia. Peitai, i le polokalame le Soalepule i luga o le EFKS TV i le Aso Faraile na se i mavae atu nei, na saunoa ai Laaulialemalietoa e tau faamanino vala i lea mataupu. O le taua talanoaga na fai Tapuala, o lou lava lea talitonuga na o au. E le mafai foi ona taofiofia ou lagona pe a faapea o la lava e te tautala oe i le mea lea e te lagona. Ae ia te au ia e tumu le faaaloalo i le i le Faamasinoga. E le i i ai foi se taimi Tapuala po o se aso po o se taimi o lou olaga faapolokiki ua ou lafoa ai se upu agai i le Faamasinoga. O le a le mea lea ua tupu i le taimi lenei, o le iuga lena la ua aumai. A o ou lava lagona ia ua faaali. E i ai le auala e faatulai ai ou lagona ma ou manatu. Lea la ua na tatalanoa e le i saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai i le apiliina. Faamalulu atu foi i nisi o saunoaga, e le aoaia le matapia le manaia. O ou lava lagona na fai, o ou lagona. O le mea lea ua saunoa i ai le Fofoga Fetalai, o lana lena pule toatasi. Lana lena pule, o ia la e vaaia le Palemene o le atunuu. Ma e leaga la e i ai le tofa a le Afioga i le Fofoga Fetalai e faasao ai ia upu. O le taimi nei, o sia a mea ma tuuai ia te au. A lelei, ua tuuai ia te au. A leaga, ua tuuai ia te au. Tolimatai mai pea ia tatou atamua, le taualumaga ma se taunuuga o ia finauga i le faamasinoga. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.